Thokozani bogogo, thokozani bomkhulu. This is Gogo Dabulamanzi, insizwa kaMathebula. Thokozani nina nonke, thokozani. Emakhosini ngiyabingelela. Okay, bogogo nabomkhulu. So, I decided to continue on the topic of Inzunza. There's some certain things le fanele utati concerning inzunza bogogo nabomkhulu, and there are some certain things that you are not supposed to know about inzunza. Inzunza moya lophakeme, moya lomkhulu, moya lobusako, lobusa everything bogogo nabomkhulu. And lo moya lona awumbathi noma ngibani, awumbathi noma ngibani. Usually inzunza ihambisana nemakhosi, ihambisana nemdzawe wasemandini bogogo nabomkhulu. Inzunza ayihlali kunoma ngibani, and it's not everyone that has umdzawe has inzunza, and it's not everyone that has amakhosi and has inzunza. No, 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 it's not. Inzunza iyadibusa, ayibuswa ngubani, iyadibusa yona. Now nales nalesipho lesi kumbe nalomoya lona, fane utati ukuthi umuntu wemandla, umuntu wemandla, and now unemandla, so you need to be humble. Fanele ukwati kutithoba, fanele ukwati kuphilisana nebantu. Now unenzunza, it means that you are chosen. You are chosen amongst the many, angati billions of people. You are chosen, and awufani nawo wonke umuntu wena. Awufani nawo wonke umuntu, so ungadifanisi nawo wonke umuntu. And then nawunenzunza, like I've said, ukuthi you are going to suffer. You are going to suffer. You are going to suffer and suffer and suffer until le gift leyo, until lo moya loyo uthi yati kuthini, mntwanami, sokhulile. Sokhulile, phuma usebene ngebantu, phuma uthandazele bantu, hamba ohlala endzaweni leso kumbe khona la uhlala khona, sendele into lesona sona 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 so usebende. Isikhathi sakho sesifikile ukuthi usebende nebantu. Umgoma nemibandzela ihamba sona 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 so. Awuyendi so. Awukhulumi so. Igama leli so awulikhiphi. Awugcoki so. Fanele usigcoke le nto leso. Indumba yethu siyifuna iso. Ibe nje nanje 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 nanje. Tiningi tinto takhona bogogo nabomkhulu, isikhathi nasesifikile batonitshela. Nangukuthi unawo lo moya, but bear in mind ukuthi lo moya lona awunanoma ngibani. It does not mean ukuthi nawunemdzawe unenzunza bogogo nabomkhulu. It does not mean na ukuthi unemakhosi unenzunza. Yebo, siyakuthi inzunza iyahambiselana nemakhosi. Siyakwati lokho. But inzunza iyatiyendela, inzunza nayifunile wena unemakhosi, nayikhethile uyaba nayo. Na unomdzawo wasemandini nayikufunile ukuthi yatini lona utohamba yenta emsebenzi, utohamba aphilisa abantu, utohamba yenta sona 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 so. Na bona bafunile. Yebo, iyahambiselana nemdzawe bogogo nabomkhulu, iyahambiselana nemakhosi, angikuphikisi lokho. Mara asikho lapho. Nawunale spirit lesi utohlupheka until bona basho bathini, amen, sekunjalo, phuma uyosebenza bogogo nabomkhulu. Bayatilawula, abalawuliwi, abatshelwa. Kuyancengwa, kuyathandazwa, kuyacelwa edlozini likukhulumele nebantu abadzala. Kuyacela, uyathandaza. Na ufuna ukucommunicate nabo kakhulu, you must be a prayer warrior. Fanele uthandaze strong kuze nabo bakhona kuhamba baphakame etulu kwempilo yakho. Akusilula ni akusilula leli hambo leli lidze. Bona basengasho ukuthi amen sekunjalo. Hayi shem usatohlupheka. Usatohlupheka. Mara bear in mind ukuthini leso sikhathi sitofika you need to be patient. Yebo akukho lula mara you must go through um ngathini ufanana ne-diamond yabo ukuthi i-diamond nabayigubha ibe injani or no, not, not even ne-diamond i-gold i-gold inida kurefayiniwa idzinga tinto letiningi kuze ukuthi iphume ibe cwebe lobushayinako lobe gold so nawe udzinga lokho bogogo nabomkhulu you're gonna go through mud you're gonna go through dirt you are going to go through the most la empilweni lana utozondwa utonyanywa utobita mthakathi labantu labanemimoya lemibi yasathane angeke bavane nawo batokuzonda ugcina utibuta ukuthi kahle kahle kuhambani kahle kahle kuyendakalani la bantu lo bathembile ukuthi abo la bantu laba right hey bangihlekela nana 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 jike kusasa basakukhulumisa kwente njani kwente njani ngitshele betidibene tidibene ebusuku tidibene ekuseni tidibene emini mara tidibene wena fanele wati ukuthi tidibene and there's nothing they can do kuwe net into le bangakhona kuyena ukuthi batokuzonda angeke bakhona ukukuthakatha yebo bangakugulisa 2 days 3 days mara la bathi hayi lo sicedzile ngaye inzuza ivuka ukuthi bani uvuke ngathi awukaze wagula uvuka ngathi awukaze wagula baphinde bakukhombe futhi ebusuku nawulele bathi buka bayintani babuke babuke ukuthi bayintani babuke bayintani baphinde bakukhulumise nabo futhi lobo busuku lobo lekhathi tidibane bakukhulumise nabo uphinde ubabude ukuthi niyendani niyendani bathi ha uyasibona ha njani tiyadibana bogogo nabomkhulu and kusasa setiyazondana tiyazondana sakhulumisana ugcina uthi ubuthi kahle kahle kwente njani so nanale spirit lesi bogogo nabomkhulu know ukuthi you are very very powerful sometimes you won't even understand yourself kumbe understand the situation around wena you might not understand ukuthi kahle kahle kwenzakalani uyadideka uyadideka ucabanga kuhamba uyofundisisa kahle kahle ngingubani mina ngingubani ngingubani bathini phola mdoko uyashisa phola mdoko uyashisa phola mdoko uyashisa phola phola utodideka trust me utodideka utodideka cause la mandla lona uyawati ngani nawe ukuthi unawo bakutshela futhi nabo nabatakuwe bakutshela ukuthi wena kunjena njena njena nje uhamba kube nje kuyoba njena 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 nje mara na uthuthupuka emaceleni there's nothing happening nothing konke kumile nsi kumile kuthe nswa kumile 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 kuthe dunya dunya ubathe ubamba umsebenzi khamba kuyacima abafuni usebenze abafuni kube namuntu futhi celeni kwakho nabafunile abafuni boyfriend abafuni girlfriend abafuni next abafuni next bokhokho nabomkhulu but no ukuthi i-process makhosi lamakhulu i-process i-process and now even ekuthandaza kwakho there are some certain level that you need to reach kuze uthi nawuthandaza ucele basukume bathi ehe ithi sikuyehlisele lokunzima kancane ithi sikuyehlisele kancane sikunike mkhohlisane wakho sikunike lo tohlekisana naye lo tobambisana naye kulobu mzima kuze niyofinyelela la kuze uyofinyelela la sikufuna khona so bogogo nabamkhulu you must learn to be patient le yo Yush. lo moya lona uyahlupha but muhle muhle kude lofana nawo kude asoze waba khona lofana nawo lo moya lona ene lo moya lona bogogo nabomkhulu nawunenzunza you must know ukuthi there's some sec kunama-secrets kunetimfihlakalo kunetimfihlakalo too much and nawe fanele ube muntu lokhona kukhipha imfihlo yemuntu. Fanele ukhona ukuthi umuntu nakafikile athi, "Eish, mina kwaba nje, kwaba nje, kwaba nje, kwaba nje." Fanele into leyo khona ukuyikhipha esifubeni sakho uze uyofa, uze uyofa. Umuntu nakatile endumbeni, tinto tiphelele endumbeni, atiphelele endlini tukwebantu abakho kumbe tukwendoda yakho nanihleli niyacoca. Fanele tiphelele endumbeni. So this spirit iyahlupha ngani? 'Cause itokufundzisa whatever that you need to learn in a hard way kuze ukhone kube kuba umuntu lo right, umuntu locotho, umuntu lenehlo lenhle, le clean, lengakangcoli. So now nenzunza, you're gonna face tinto nje letibheke eceleni, but no kuthini, it's a process. Fanele undlule khona nabomkhulu. Nawukhula uba umuntu lowatiwa everywhere, uba umuntu lowatiwa everywhere, kukukhomba ukuthini la uyakhona uyobe uphakeme. Mhlaba wonke jikelele utowati ukuthi kunasibani wakasibani wenta tinto leti. So batogibela, batogibela bathi fly, i-fly machine, i-airplane, batobona wena, batobona wena, batofuna lusito kuwo. So it's a process. Sometimes bayakuvetela kancane kukukhomba ukuthi kahle kahle ungubani. Bayakukhomba, baphindze bakumuce futhi ukuthi yatini, isikhathi asingakafiki. Emaphupheni baphindze bakukhombe ukuthi buka tinto takho, buka tinto letikumele, buka. And then that's when you get frustrated. Hayi kancane, njani, njani, njani kanti letinto letingiyotithola nini? Ye, ngahlupheka. Bangani batshintsha timoto, bangani bathenga tindlu, na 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 na. Isikhathi sakho siyafika, isikhathi sakho siyafika. Hhayi ukuthi whatever that's happening umile nsi. Wena you'll think ukuthi umile nsi, awukemi. Something is happening, something is moving, something is shaking, something is make something is cooking kuwe. Uyaphekeka, uyaphekeka every day. Mara into lofana uyati ukuthi fundza nokuthandaza. Tongibonga, fundza nokuthandaza, khulume ngemalwimi, khulume Warababa shetere moko senere meke sene yala baba bashatere mesene yala basa. Yeah! Hey! Hey! Fanele ukwati kuthandaza, bogogo. Fanele ukwati kuthandaza. He, fanele ukwati kuthandaza. Hayi, bogogo nabomkhulu. Ngaze ngekudzeni, ngaze bangishaye kakhulu. Ngaze sekudzeni, fundzani kuthandaza, fundzani kufutha, kuphalaza. IBhayibheli yebo liyadidana, liBhayibheli letinye tinto ativakali, but thatha lolo okuvakalako, lifundze, lona liyasita kuze kuthini singaweli ebubini, singaweli etintweni leti-wrong. So lifundze liBhayibheli. Ngiyakuthi konke nje akuvakali. Letinto letingavakaleki, let me say that, letinto letingavakali eBhayibhelini, but leave that alone and uthathe lokuvakalako, loku-understandako and build on that. Khulume nebakini, makhosi, ndawuwe.